Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. al mushahidun al-kiram, para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekarang saya sedang berada di uh, satu tempat yang bernama Telaga Biru, lebih tepatnya ijo juga sih ya. <laughs> Dan tempatnya di kota apa ini namanya ikhwah? Tanjung Uban, Bintan, Kepulauan Riau. <tuh> Berkaitan dengan uh, yang kita saksikan di sini, subhanallah yakni cukup indah ya di antara nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang bisa kita nikmati dengan pandangan mata uh, dan <tuh> nikmat-nikmat yang seperti ini tentunya akan membuat kita makin bersyukur lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan begitu banyak keindahan dan kita kemudian bisa mentadabburinya. Ketika melihat keindahan seperti ini, maka kita akan makin mengagungkan Allah Subhanahu wa taala tentunya yang menciptakannya. Al-musyahidun al-kiram berkaitan dengan telaga, kita ingat akan sabda Nabi Muhammad SAW ketika beliau mensifati telaga beliau nanti di hari kiamat tentunya yang tentunya yakni yang kita tahu airnya itu dipancurkan atau dialirkan dari Al-Kautsar dan kita tahu yang namanya Al-Kautsar adalah Nahrun fil Jannah sungai yang ada di surga Allah Subhanahu wa taala yang diberikan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nah berkaitan dengan telaga Nabi Muhammad SAW tentunya <tuh> terlepas dari perdebatan para ulama proses Siapapun di antara kita kaum Muslimin, ketika menghampiri telaga Nabi Muhammad SAW, ini terjadinya tentunya sebelum asyirat terlepas dari perdebatan saya sebutkan, dan ini yang saya ya, ini condong kepadanya. Yang namanya telaga Nabi Muhammad SAW itu momennya sebelum asyirat, sebelum semua kita melewati asyirat. Yang kata Nabi Muhammad SAW beliau menyepati, uh, mensifati surat tersebut dengan yakni ahaddu minas sayfi adaqqu minas sya'rah lebih tajam daripada pedang lebih tipis daripada rambut uh, kembali kepada telaga <coughs> kata Nabi Muhammad SAW alaihi beliau mensifati uh, telagaku itu panjangnya sejauh perjalanan satu bulan lamanya disebutkan dalam riwayat yang lain lebarnya pun demikian makanya di antara pendapat Syekh Salim bin Ad Al-Hilali rahimahullah ayah Allah taala bahwasanya bentuk telaga Nabi Muhammad SAW patak ya, karena panjang dan lebarnya sama dan sangat luas sejauh perjalanan satu bulan lamanya. Satu bulan lama perjalanan di zaman itu ini kurang lebih ya, Mekah ke Palestina itu satu bulan. Dan Mekah Palestina itu 1.600an. 1.600 sampai 1600 1.700an. Ini yani kilometer. Sangat panjang. Kemudian itu sifat lebar dan luasnya, ke, eh, panjang dan luasnya, sorry. Kemudian kata Nabi Muhammad SAW, ma'uhu abiyat min laban. Airnya itu lebih putih daripada susu. Ahla min al asal, lebih manis daripada madu. Warihu atyab min al misk dan baunya lebih harum dibandingkan misk. Minyak wangi kesturi yang sangat mahal, yang sangat wangi. Karena Kita meyakini atau semua kita juga tahu bahwasanya ini eh, orang itu kalau misalnya minuman mengeluarkan aroma yang sedap itu mesti kita tergugah selera kita untuk meminumnya. Tentunya berikut saya ingin sebut, sebutkan sebuah contoh tapi tentunya bukan praktek kaum muslimin. Anda kalau pernah menyaksikan orang sebelum minum wine itu mesti mereka cium dulu kan? Mereka cium kemudian kemudian mereka putar-putar. yakni karena aroma dari sebuah minuman itu akan menggugah selera peminumnya hingga kemudian Nabi Muhammad juga menyebutkan tentang wangi dari air telaga beliau kemudian kata Nabi Muhammad SAW uh, tadi disebutkan uh, lebih putih daripada susu lebih manis daripada madu lebih harum daripada minyak kesturi kemudian sifat yang lain adalah wakizanul uh, kanujumis sama gelas-gelasnya cangkir-cangkirnya kata Nabi Muhammad. Jumlahnya sama seperti jumlah bintang gemintang, artinya sangat banyak. Artinya tidak ada, tidak akan ada orang yang nanti kemudian akan berdasarkan untuk berebut meminum dari air dari telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau dan ini uh, mak, uh, klimaks dari uh, uh, keutamaannya, man syariba minhu lam yadhma abadan. Barang siapa yang meminum darinya dia tidak pernah akan haus selamanya. Inilah di antara keutamaan atau sifat dan keutamaan telaga Nabi Muhammad SAW yakni di hari kiamat kelak. Nah, <coughs> ada sedikit pembahasan bahwasanya sangat mungkin orang yang minum dari telaga Nabi Muhammad SAW nanti ketika melewati as-sirat dia terjatuh. Karena amal macam-macam ya amal seorang bermacam-macam, dosa seseorang juga bermacam-macam. Mungkin dia bagian dari umat Nabi Muhammad SAW yang minum, bukan kemudian yang tertolak ya. Ini yang sangat kita takutkan. Ketika kita ingin minum dari telaga Nabi Muhammad SAW, tak tanya kita tertolak. Kenapa? Karena ketika di dunia kita berani mengada-ada pada syariat Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi Muhammad tidak tahu kalau itu beliau hanya mengatakan umat si umat ya Allah ini kan umatku Kenapa kemudian mereka terlarang dari minum dari telaga aku dikatakan kepada Nabi Muhammad SAW inna kalatadri ma ahdathubak baadak Wahai Muhammad engkau tidak tahu apa yang mereka telah perbuat sepeninggalmu apa yang mereka ada adakan sepeninggalmu tentunya berkaitan dengan syariat. Nah kita berbicara yang sudah minum ya yang tidak tertolak dari telaga Nabi Muhammad dan kemudian minum kemudian ketika melewati as sangat mungkin ke seorang kemudian terjatuh dan masuk neraka. Maka timbul satu pertanyaan. Bukankah mereka tadi memiliki keutamaan? Mereka ketika meminum dari telaga Nabi Muhammad SAW tidak pernah akan haus selamanya. Sedangkan di antara azab di dalam neraka tentunya ini dahaga. Orang kalau kepanasan yang dia cari mesti ada tiga. Ketika di dunia ya. Sama di neraka juga demikian. Orang ketika kepanasan akan mencari Angin yang tentunya dingin, enak, nyaman. Minuman yang dingin atau naungan yang dingin. Semuanya di neraka ada, tapi semuanya panas. Disebutkan di beberapa firman Allah Subhanahu SWT. Nah, berkaitan dengan orang yang tadi minum, kemudian masuk neraka Allah Subhanahu SWT, kata Imam Nawawi di antara pendapat Imam Nawawi, maka mereka akan diazab dengan azab-azab yang lain sesuai dengan kadar dosa yang mereka lakukan, tapi bukan azab kedahagaan. Kenapa? Karena mereka tadi sudah minum dari telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sedikit berkaitan dengan telaga dan tentunya khilaf uh, seputar yakni orang yang meminum dari telaga Nabi Muhammad dan akhirnya qadarullah mungkin mereka masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Tentunya tidak kekal ya. Orang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi mereka tidak berbuat syirik kepada Allah, mereka suatu saat akan diselamatkan dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Wallahu Alam bisal Ini uh, Al-mushahidun al-kiram Yang bisa kita sampaikan Pada kesempatan video kali ini Mudah bermanfaat Telaga biru Lebih tepatnya Rada hijau Dari kota Tanjung Uban Kepulauan Riau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh